Welcome to back my channel A2B Win YouTube. Nah, di video kali ini gua mau bikin prank batu depan orang dengan ini. Gimana kesurannya? Tonton aja dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke. Bang duduk ah. Bang duduk ya. Halo. Halo nah. Tolong bawa air nah. Kepalaku pusing ya. Iya. Kepalaku pusingnya nih. Batuk ah. Yo. Ke atas ya. Oke. Bawa pel. Kepalaku sakit nah. Iya. Kalau aku pusing dah, batuk. Ini ya. Darah dah. Sedikit bolak. Ada air tak, Bu? Air putih, Bu. Darah. Di sana, Bro. Aduh, sedikit bolak udah. Aduh, mana kawan? Di mana klinik, Bu? Klinik. Aduh, kayak mana nih? Kawan jauh pun. Bantu bawa. Dan dia baru dari rumah sakit. Tolong bawa. Udah ada kawan. Bawah dulu tadi sama orang bawah kan ada Tolong bawa dia. keamanannya tuh kan. Tolong bawa dia bawah, Pak. Aduh, kayak mana, Pak? Wih, darah. Sing bolak una. Suruh minta. Tolong Bapak. Bisa tolong bentar, Mbak? Ke bawah. Gimana? Jalan aja naik ke jalan kita bawa anak-anak banyak. Kita kan keadaan tidak bagus kan. Yang atur jalan tapi Nggak pusing. Tidur kita. mau minum lagi dah. Ya, mau minum ini. Allah. Gimana? Jangan.
Gila aku telepon kawan nih. Tunggu. Tidak tuh lakanya. Halo, gimana? Kami di atas ah. Dekat atas duduk nih. Azwin nih kumat lagi penyakitnya. Halo. Kepala bak motor ya ke atas ya. Aku pingsan. Aku kena pingsan dah. Coba kawan itu lagi ke atas. Ayo cepat ya. Bawa motor langsung be pergi apa bawa tolong ke langsung lah ke puskesmas dekat ini. Langsung ke pingsan dekat orang. Makan punya jam tuh, punya zaman no. Aku ke bawah. Yuk. Waktu itulah kita buat dah. Lah, berat sakit lah. Kalau dah. Gimana itu? Minta tolong. Udah sekarang bentar. Bawah ada kawan nunggu. Gitu geser dikit berangkat keluar gitu. Nah, udah. Dia tidak terak jalan. Itu jalan dulu. Tarik balik. Kita lagi balik. Nah, mau kita tek. Betul. Terus kayak terus mantap ya. Nah, tahu dia tuh serempak itu atas kameranya biar tidak ada gugup lah. Gak kami cuma apa deh buat video Pak. Oh, Pak, Bu, lagi bikin video waktu kamera, Bu. Itu lah baru ini Masalah lagi makan. Iya, Pak. Restoran kan. Nah, kalau nggak makan nggak masalah. kan corona sekarang bisa tuh kan. Tadi Serius? saya lihat Bantu orang takut corona. orang lagi makan soalnya kan. Iya. Nah, kalau nggak makan nggak masalah. Bapak lah baik ibu bantu kami air tadi. Yalah, Oke, guys. Prank sukses. Ya makan ya. Kamera. Ya makan ya. Mana nih YouTuber Ini apa namanya YouTube ya? R.2.B Win YT. Semua satu Sungai, lagi sungai penuh lah. S official. Oke, Bu, makasih, Bu. Oke, guys, cukup sekian video prank dari saya dan saya udah kotor-kotoran karena sebenarnya ini campuran dari marjan dan pewarna makanan. Oke, cukup sekian video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe. YouTube Aswin. Is it